Xaṭi, ad ssijeɣ ad ẓreɣ cḥar ɣac dinna. Ra zaman kulci d cci, xakenni ur ɛid anwa, micki ɣac di txerraft-nni nawal. Mi kulci teqḍit. Kulci di McDonald's i tuɣa kenni. Aywa. Rja ad ẓreɣ. Cḥar i tukcin zi haddart, mecḥar? Ca 200 duru, yeqqim ci yeqqimen waha. Ha, qumi tma ɣinni farḥen serɛin. Mani skenni ustaz innaḍa? Zi Taqqa, ɣac familya tirin di lxarij, na? Yallah, ggasen bye bye, inas مبروك عيدكم. Inas عيدكم مبارك سعيد. 12 niɣ walu? Mujud? Ɣawem tmenya. Ɣawem 12 niɣ walu? Mujud tmenya. Niɣ kulci txaḍem. Kulci txaḍem tim. Ha? Mecḥar teksim zi haddart? Mic temsal, ma truḥem ɣa McDonald's, ad teccem kulci, yani. Ad truḥem xu McDonald's. Xu tazrem ɣa McDonald's, wa min ɣa nxedm. Aceṭṭat cwayt x 12. Ḥawel cwayt x lflus, Allah yehdikum. Zayd min yenna? Yenna-c ɛic qbel ma temmteḍ. Yenna-c ɛic qbel ma temmteḍ. Iwa ɛic a wlidi, teḥtaḥ, bṣeḥtek. Yalla zayd, barek lɛid. عيدك. مبارك سعيد، أصحاب الخارج، مرحبا بكم. Merḥba bihum, yak, ickef das lɣahini. Yaxni bac tufim lɛid, ama ca n lḥaraka, ca n rrawaj niɣ walu? Walu ɛad, lḥaraka walu. Ayna uma aytmatneɣ ɣa rrawaj walu, mic temsa? 12 walu niɣ? Ad asen, ad asen, ad asen, Muḥemmed. Ca n lḥaraka nik lweqt saɛi ɣa rruba mamec. Ca n lḥaraka, ca n winat. الحمد لله، والله الحمد لله خويا. Cḥar tesqɛadem ddura? 1000 frank. Yaxni tbani ca n iqbal beɛda, ca n winat. Mujud yak. أصحاب الخارج. والله العظيم، وني د-يوسين مرحبا به. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ijj n tḥiyya temɣar zi umatwem Sufyan, ssneɣ billi aṭas n yaytmatneɣ d yessmatneɣ texsen ad ẓan lajwa n lɛid danita di Nnaḍur. Mani ɣa nessiwer x temdint n Nnaḍur, yemken ad nessiwer ɣir x Arrif niɣ di Lmeɣrib ikmel. Leɛyud-nni tuɣa nessen qbel, wa qqimen ca aytmatneɣ cnaw rxu. U ijj n tebrat, tuqa rxu ɛad ijj n ssiyd aytmatneɣ, yus-d di lxarij, ijbed abrid zeg Uliman ar danita, tuɣa uggar as tuqeɛ lfajiɛa. Yus-d aytmatneɣ nhar-nni ɛarfa, nhar-nni n arbeɛ. Yedda-d danita di Bni Nṣar, iḥiss ak tjarrat-nnes, subḥan Llah lɛaḍim, armi d-yiweḍ da, is-d pinca ṭumubil. Iruḥ ɣa ijj utarras dinni, ḥuma as-ixzar tijarrat-nni, as-yeg pincu. Mezyan, yegg-as pincu, yegg-as ibulunen, yejbed abrid, netta ɣas appartement di Titwan. Yeggar aytmatneɣ iḥiss ak ca n lḥajet maci ḥetta ltemmak. Ddeɛwa n lwalidin waha. Ssen aytmatneɣ iparka ɣa ijj uɣezdis, ḥuma ad ikuntrula ṭumubil-nni. Ṭumubil tawi rebɛa ibulunen. Yufa Allah yeḥfeḍ u yestar, temneɛ x ijj ubulun waha. Pinṣat akid, yeɛni ki yejbed abrid amenni waha, d ǧǧyari, bulun-nni yeffɣen iwqeɛ-as ijj n lḥajet. Qqaɣ-asen iwdan ḥawret cwayt. Qa taqeǧǧuqi-nni d zzerba-nni d ayneɣ i d aɣ-issekken x uzeǧǧif. Bnadem yus-d netta d tarwa-nnes, d temɣart-nnes, ḥuma ad iẓar familya-nnes d lwalidin-nnes. Ɣa uneggaru tuɣa tessekkem-t di ssenduq, ɛlik ɣa weḥd-s waha. Allah yeḥfeḍ u yestar. Iwdan aytmatneɣ wa fhimeɣ ca di tmurt-a, mayemmi tqeǧǧiqen, mezrubin. Yemneɛ-as tlata ibuluten ijja-s-ten amenni, yegg-as ijj ubulun waha. Lmuhim aytmatneɣ, ad awem-qerrbeɣ rxu kamira, ad aḥeɣ ɣa kurnic, ḥuma ad xzaɣ lǧew mamec yegga dinni, minzi mara nessiwer x Nnaḍur, mani d-hekkan iwdan ad ixzaɣ marra, qa hekkan ɣa kurnic. Waxxa nnan-ay billi qa kurnic wa yeqqim bu cnaw amezwaru tiɛemma, walakin ad nexzar dinni lajwa mamec ggint, walakin wa tettut bu les likes-nni ḍaruri. Nebda in ca Allah taɛala aytmatneɣ ljula-nneɣ ssanita zi ccariɛ Muḥemmed Lxamis. ومن لا يعرفه، ṣṣḥab Nnaḍur ssnen-t marra, ameẓyan ameqqran, aryaz tamɣart. Tina lajwa, mac d awem-nniɣ, di lɛid, axmi wa tǧibu d lɛid. Lɛid i tuɣa tessnem, lɛid i tuɣa tẓarrem, lɛid i tuɣa xef tɛeqlem, wa yeqqim ca aytmatneɣ cnaw qbel. Ijj n lɛid aytmatneɣ firaq, ṣṣaraḥa waha. Kulci yettru, kulci yesɣuyyu, x riɣrawat i tuɣa yeǧǧan. Rxu nani-d ijj n lḥajet nneɣni tnani-t-id s lḥess, ad tutra, mani semma tekkid. Imattan aytmatneɣ seǧǧɛen di temdint n Nnaḍur, kur taɣmart, kur zabuq, kur ssuq, tani tseǧǧir tizit. Ad nessiwer awar n tizit aytmatneɣ. Tizit tesfid xaneɣ ɛawed ldaraja annahu wa nzemmar bu ad nessiɣ tfawt di tudrin-nneɣ. Kulci yettru, kulci yesɣuyyu, qa nniɣ-awem tmunistant aṭas. Ṣaḥiḥ, inna-awem nihni غير مضرة للإنسان. Walakin ad nessiwer awar n tidet, tamdint n Nnaḍur aytmatneɣ, إلى متى؟ Ar melmi ɣa neqqim nẓar nnamadiǧ-a ammu. S ttesmiḥ minzi wiyaḍ bu yarruḍ i ra isewwa ɣum tidi aytmatneɣ, walakin ijj lmenḍer min dum ɣa iniɣ. Haqqa-wem x uɣezdi inu, lḥummaq d ibuhariyen dima ttan sfin-d xaneɣ ccariɛ Muḥemmed Lxamis, i di txezzam rxu aytmatneɣ, seg wami xas neɛqer zi lɛahd yemken listiɛmar, tuɣa teḥsen zi yammu, rxu qa ipa dari iqcer. Aytmatneɣ, necc teɛjeb-ayi rebda zzay-wem sqarbeɣ lajwa iǧǧan di Nnaḍur, waxxa iwdan yeggjan, iwdan ɛad wa d-yaggwiḥen, tweḥḥacen tammaḍt-nsen, texsen ad ẓan lejwu-nsen, qa ɣasen aqa-wem aytmatneɣ, tisaɛt qa d aɛecci, walakin ixwa ɛad lḥal. Kulci da di Nnaḍur ixuṣṣ min azzun. Kulci qqaren-ac marmi d ɣa yaggwiḥen ṣḥab lxarij-nni. Iwa thillam daysen ɛafakum, wa nexs bu laɣlaṭ i tuɣa din tṣuɛra qber, ad daysen nṣaɛaw d irifiyen, rebda qqan ijj n jumla, qqan: عفا الله عما سمح. Neccin lḥemdulillah aytmatneɣ irifiyen, ntemsamaḥ aṭas. Nsemmeḥ aṭas, neqqar-as maci muckil. Ejj aytmatneɣ akidneɣ probitcan, ejj yesmatneɣ akidneɣ probitcant, walakin iteqqes-aneɣ ccemtet wah. Ccemtet iǧǧ wa t-nqebber, ccemtet iǧǧ wa t-ntexs. Netmenna in ca Allah aytmatneɣ usiɣ-d ɣar tsaɛet-a ad wem-d-sewwaɣ cwayt n kurnij, lajwa iḥenjan imezyan, mamec tiran, kda, qber i d ɣa yedduqqez, qber i ɣa iɛemma aṭas. Minzi ssneɣ billi cwayt n 7, qber i d ɣa teǧǧi cwayt tfuct aytmatneɣ, tafed wa teǧǧi mani s ɣa teɛdud, tafed wa teǧǧi mani s ɣa tekked, walakin xu, iɛjeb-ayi lḥal ammu ad wem-ggeɣ jula, texzam lajwa, texzam lḥal aqa-wem ccabab, waxxa wa ntwara lalɛab i tiran xu aytmatneɣ, wa ǧi bu cnu tuɣa ntiran ccin, umi tuɣa d iḥenjan d imeẓyanen, walakin ibeddel cwayt ccɣel, walḥemdulillah ɛla kulli ḥal. Lmuhim lajwa n lɛid, lmuhim bnadem itḥissa s lejwu n lɛid ɛla laqal beɛda waha, iteffeɣ-d itegg cwayt n ṣilat rraḥim, waxxa wa ntwara mamec d wem-nniɣ di lbidaya n vidéo, muqeddima n vidéo, nniɣ-awem annahu ṣilat rraḥim nni tuɣa nessen qber, i tuɣa ntwara, i tuɣa nẓar, wa teqqim ca aytmatneɣ. Lilasaf ad iniɣ ijj n wawal, ntwara annahu ura d iḥenjan imeẓyanen, rxu ntwara-ten da di Nnaḍur, remḍen ijj n ṭṭbiɛt n tasul, remḍen ṭṭbiɛt ya ɛibad Allah n tutra, ca wa fhimeɣ walu aytmatneɣ. Aḥenjar d ameẓyan, tura di qqar-ac ɛṭini, kcayi, wa tfehmed walu. Tutra aytmatneɣ, tqeɛɛed zzay-sen zi temẓi. Yessagwad lḥal. Mara yeqqim ammu ccɣel, ad wem-iniɣ ṣṣaraḥa, yessagwad, u yessagwad s waṭas. Lmuhim, aytmatneɣ, tira lajwa mamec d wem-nniɣ, ḍaruri nniɣ-as ad carkeɣ akid aytmatneɣ yeggjan, da ntati rebɛaḍ qa traɣan-aneɣ, d rebɛaḍ ssnen-aneɣ, ntegg-asen ttaḥiyya minzi wa nzemma bu nseǧǧem aytmatneɣ, x rebɛaḍ n iwdan twaram, kda f ci ckel, x mani ntsewwa, ntexs aytmatneɣ ɣir neccin. Nɣamer mi sɣanu ya waha, walakin lḥemdulillah, nniɣ-awem annahu nuzd ad nṣewwa, da nitati qber i ɣa iɛemma ccɣel, niɣ qber i ɣa tiri ijj n ḥaraka d tameqqrant, qa twaram neccin, iteɛjib-aneɣ aytmatneɣ ɣir ɣa yenḍer cwayt uɛecci, i d ɣa naz da nitati. Lmuhim, lajwa aqa-wem tent ɛla laqal, gin-as da cwayt lmarafiq, kurnij, icnan, di cwayt lmarafiq, iwdan aqa-wem qa rayḥen. Ntḥawal, in ca Allah, ad fuad nksibu yesmatneɣ timɣarin, wa nijja d lasas, mamec tuɣa kenniw tewɛad ɣer rebda, maca ntenɛacin, niɣ li teqraft-nni niɣ walu, maca ntenɛacin niɣ walu. Min teqqaḍ, ad tessijjeɣ cḥar ɣac dinna? Raja mana kulci, tcid xa kenniw rɛid-nwem, icki ɣac di teqraft-nni niɣ walu. Min kulci teqḍit. Kulci, di McDonald i tuɣa kenniw, aywa. Raja tẓa, cḥar tkucin zi haddat, mecḥar? Ca 200 duru, yeqqim ci yeqqimen waha. Aqa-wem aytmatneɣ ɣin ifarḥen s rɛid. Mani s kenniw zi Nnaḍur? Zi Taqaɛ, ɣac familya tirin di lxarij, ne? Yallah, gg-asen bye bye, ini-asen مبروك عيدكم. Ini-as عيدكم مبارك سعيد. Ɣac familya di lxarij, ne? Mani tirin xa? Hulanda, Spanya, Biljik, tirin dini di lxarij marra. Iwa ini-asen iḍ akk ḥna aseggas-a. Yallah, gget-asen bye bye. Gget-asen bye bye. Ya bni, عيدكم مبارك سعيد. Abonné ḍaruri. Iwa ya bni, xabar wa ggin bu abonné s cnaɛmu. Amenni. Yallah, ɛafakum. Yallah, bni, nta bslama, ɛafakum. Aẓan ɣa nsiti. Yallah, aytmatneɣ, ɣa nkemmel xu ljula, mamec d wem-nniɣ annahu qa rɛid-a, iḥenjan imeẓyan. Wi tḥissan s rɛid, wahni ɣer aytmatneɣ, wi ɛeqqren x lajwa n rɛid, umi tuɣa d imeẓyanen, am iḥenjan-a imeẓyanen i ǧuɣ, ma tessnem-nni. Tuɣa ca nteg lajwa f ci ckel, walakin wallah aytmatneɣ, wa ǧi bu inqes 50% waha. Amani, qa neccin tuɣa d imeẓyanen, tuɣa d nas, ad nreqq dayen buqa d yiwet n watun, ad nseɣ ca n lmecrubat, tuɣa bla martic nas ca 20 duru niɣ, iṭṭaws lefraḥ, ta rxu rebzawza, d ljil ad iqeɛden xu aytmatneɣ, am cḥar mas n tekcid ixeṣṣ icɛal. Cḥar mas n tekcid. Atwara min acxal gwaḍ zi McDonald. Awa, nɛam a sidi. Ljil aytmatneɣ, ljil McDonald, cḥar ixeṣṣen tenɛacin, cḥar ixeṣṣen nefrus. Lmuhim aytmatneɣ, aqa-wem ha kurnij, rxu iǧǧa itban-ay-d tasen-d anita iwdan, tasen-d iḥenjan imeẓyanen, iwdan tuwin-d ammu tarwa-nsen, ad iran cwayt, neccin ntḥawal rebda ad nenqel lajwa listitnaiya i tirin da nitati di Nnaḍur, di nhar n rɛid, ntḥawal in ca Allah taɛala aytmatneɣ ad wem-d-nsqarreb ijj n teṣwart taṣebḥant x tmurt-nneɣ. Ammu mamec d wem-nniɣ annahu bnadem itḥissa s lefraḥt, x mani itwara ammu iḥenjan imeẓyanen, tasen-d tiran, tasen-d akid lwalidin-nsen, teffɣen, ttaran, iteɛjib-asen lḥal, walakin zeɛma nessiwel zeɛma awal n tidet, ur bda neqqar neccin awal n tidet, u nessakwaḍ ijj n tebrat i Iwdan marra neqqar-asen ṣḥab lxarij مرحبا بكم aytmatneɣ, walakin qa wellah tafem ca n deg lajwa wa teǧi bu cnu wa tessen mɛa Rrif. الله أعلم mamec iǧa Lḥusima, walakin mara ssiwreɣ x temdint n Lḥusima, ssawreɣ kif kif am temdint n Nnaḍur. Lajwa taqriban aytmatneɣ d ictan, wa iǧi bu lḥal ibedder, wa d bu ca n rrawaj d ameqqran, ca n rrawaj abeɛdani, iglubuten-nni. Ma ssiɣen ca iwdan deggan niɣ walu? واش كيشريو ولا والو؟ شوية؟ شوية. والو، إنه ما يتم. شحال كدير دابا الهدف؟ شحال؟ 20 درهم. 20 درهم، 40 دورو. شي ديال وقت النقد ونصغي فيها خاص. الله يجيب لك التيسير. يا حسرة، إنهم 40 دورو aytmatneɣ qawm iglubun. يا. كلشي غير. Nniɣ-awem aytmatneɣ ccennaqa di kulci. Ccennaqa الله يحفظ ويستر di glubun, xu itga 40 duru. Ad yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, wa ssiman lweqt. Lmuhim, ha qawm aytmatneɣ, ha lajwa danitati, walakin ad Ṛebbi ittisaɛ, neccin wa ǧi bu aytmatneɣ neqqar ca n lḥajet ammu niɣ ammu, neccin netmenna lxir i ljamiɛ. Narezzu إن شاء الله تعالى aytmatneɣ ad ccen aɣrum. Maɛlic, ad tas-d ad tezzenz deg glubu, ad tas-d ad texdem deg ij n lḥajet zi ṭṭerf. Walakin min wa iḥrin, min wa iḍbiɛen, min wa nḥemmer. Ǧafi ttawin-nneɣ, xemnin twara, iwdan imattar. Maca n tenɛacin a ccabab niɣ walu? Min tqam walu? Ra d lɛid-nwem tinɛacin walu? En panne. Ssiman deg ay ɣer, bɣi nnac nɛam a sidi, qa en panne. Nniɣ-awem aytmatneɣ min iǧan d lɛib, min iǧan cwayt waha min nẓar, ḍahira n ttasawl i da idduqqzen dani di temdint n Nnaḍur. Zeɛma ṣṣaraḥa, wah, bla ma ad ixdem di ca n lḥajet, wa da isura di ca n lɛib, la, ij n lḥajet tecna, ad tprubi tcaɛb, ad texdem, ad tawi nni urquz n uɣrum. Walakin min iǧan cwayt waha aytmatneɣ, ḍahira nniɣ-awem menhu taf d aḥenjar d ameẓyan, lwali, wa fhimeɣ wihi d isekkan itetta daninat. Wellah ila aytmatneɣ wa fhimeɣ, wihi d isekkan itetta, armi ntwara kulci izeǧǧeɛ danitati s tutra. Ha qawm aytmatneɣ ha lkurnic. Ksiɣ-awem إن شاء الله aytmatneɣ ij n ccew d aṣebḥan. Qa nniɣ-awem, usiɣ-d qbel i d ɣa yasen yiwdan, walakin itban-ayi-d wa ssineɣ, wa iɛemmar bu aṭas, wa ǧi bu ca uɛemmar. Tweqqeɛ ad yili ktar zi ammu, mi zi lɛid ameẓyan nit wa teẓrim, u mi tuɣa d umgiɣ da lejwla qbel, xu taqriban ca n 3 ccher zeg wami wa ssa tekkiɣ, tuɣa ufiɣ lajwa a qawm da, iɛemmar ccɣel ktar, walakin xu ha qawm, lḥal mazal ɛad ɛadi, wa ǧi bu ca n ḥaraka, wa ǧi bu ca n rrawaj. Taḥiyya yawma, kul wa iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ha qawm, ha iḥenjan imeẓyan qa tiran cwayt sɛeddun lweqt-nsen d aṣebḥan, tbarek Allah lajwa cnan zeɛma ṣṣaraḥa, waha. Teɛjib-ayi lḥal xemni ttwariɣ ammu iḥenjan imeẓyan tasan, ssufɣen-ten lwalidin-nsen, ferḥen, wa hen-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Taẓiɣ ca n xaret lajwa aytmatneɣ, ma ca Allah. Ayen iggin deg kurnic ay ṣṣbeḥ, ggin-asen beɛd i tarwa-nneɣ mani ɣa yiran cwayt, xa qbel tuɣa walu. Qbel tuɣa nɛam a sidi, ma kayen ɣa tsima, tayeḥ texzar tbelleq d zayed icbelleq. Lmuhim, a yessetma-tneɣ, qa wa teggudent ca wa ken-id-ksiɣ ca, din rebɛa qqan tac wa di-tṣewwa ca. D lḥeqq-nkent a yessetma, min zi neccin k-Irifiyen, wa ɣi-teɛjib bu nṣewwa timɣarin, ur a necqa ya menni. Walakin qa rxunt deg lajwa istitnaiya, qa nessawar ɛad, qa teẓrim, di lɛid ameẓyan, ha, zi 3 ccher, wa ssa d-kkiɣ. Ssabab, trajiɣ faqaṭ leḥwayej iṣebḥen, u texseɣ ad sqarbeɣ aytmatneɣ s leḥwayej iṣebḥen, niɣ s leḥwayej yecnan, ini leḥwayej yecnan, a qawm ammu, lmunasaba n lɛid, iǧǧa iteffeɣ-d uḥenjar ameẓyan, uḥenjar ameqqran, lajwa tirint cnant, lajwa tirint tiṣebḥanin, qawm qa rxu iǧǧa ad iɛemmar ccɣel mara txezzam a qawm ina, qa daḥen ɣa kurnic marra, lḥaraka n umrid ha qawm qa txezzam dayes, إن شاء الله aytmatneɣ taf neqqel-awem-d lajwa cnant, إن شاء الله aytmatneɣ d yessetma-tneɣ taf neqqel-awem-d lajwa tiṣebḥanin, mac d ameqqar bda, neccin di lmunasaba-ya ammu n ɛyud, qa kenwi mliḥ ya, ɣam ca n tenɛacin niɣ walu? Mujud? Ɣam tmenya? Ɣam tinɛacin niɣ walu? Mujud tmenya? Niɣ kulci txaḍem? Kulci txaḍem tim? Ha? Mecḥal teksim zi hedda? Mic temsal, ma truḥem ɣa McDonald's, ad teccem kulci, yani? Ad truḥem rxu McDonald's. Xu tazzrem ɣa McDonald's, min ɣa txedmem? Aceṭṭat cwayt x tenɛacin, ḥawel cwayt x lefrus, الله يهديكم. Zid min yenna? Yenna-c ɛic qbel ma temmteḍ. Yenna-c ɛic qbel ma temmteḍ. Iwa ɛic a wlidi, teḥtaḥ, bṣeḥtek. Ɣas lḥeqq inu aytmatneɣ, ɛic qbel i ɣa temmteḍ. Ma teẓriḍ niɣ la, wah, ya lǧil aytmatneɣ i d-iqeɛden. Iwa teḥtaḥ lefrus. Ama kayen bu ya ceṭṭa. Lǧil-nni aytmatneɣ i tuɣa iteggen tudrin, lǧil-nni i tuɣa ijemmɛen, i tuɣa yarrwan. Awa yeqqim ca aytmatneɣ, inna-w nɛam a sidi, ɛic qbel i ɣa temmteḍ. Iwa ɣas lḥeqq. اللهم بارك. Bnadem ad iɛic qbel i ɣa yemmet. Neccin aytmatneɣ ɣa ntɛic waha. Tayec n tebrat aytmatneɣ, yiwdan ɛad itɛicen di Urupa, i ɣa ǧǧa tarwa-nsen dinni, trajan ɛad ad jemɛen. Qa twaram annahu rebẓawez n Lmeɣrib, ca wa jemmɛen ca. Rebẓawez i ɣaneɣ di tmurt, di Lmeɣrib, wa. Di Lmeɣrib, a uma, di Lmeɣrib, a učma, ca wa jemmɛen ca. Mani ɛad, dinni d-tasen zi Urupa. Ad iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, wa. Rxu wa yeqqim la lxarij, ra da. Kulci ixelleṭ, kulci ijelleṭ, am waryaz am tamɣart. Lmuhim, aytmatneɣ, nsa lhemm insa-k. A nekk ijj n jawla in ca Llah akiwem nkemmer. Ntḥawal aytmatneɣ dawem d-nsqarreb lajwa di tmdint n Nnaḍur, nniɣ-awem annahu di leyyam n rɛid, cin tessnem billi rɛid days 3 iyyam, vidéo aytmatneɣ di nhar n yumayen. Iwdan i tuɣa d-ttarin qqaren Iqedduren, Iɣjar, xzar mamec igga rḥal di tmdint n Nnaḍur di nhar n rɛid, neqqar-asen aqa-wem tinad lajwa. Lajwa mara negga, niɣ mara nessiwer, niɣ mara nharret, wa qqiment ca mamec tuɣa kenniw tent-tessnem, walakin qa nessawar ɛad, rḥal ibedder di kulci, lweqt iɣeyyar di kulci aytmatneɣ, wa yeqqim bu cnaw rḥal mamec tuɣa t-nessen ccin qber. Tuɣa ijj n jwa aytmatneɣ min dawem ɣa iniɣ, ijj n jwa ɛalam. Walakin lḥemdu lillah a xu ɛla kulli ḥal. Lḥemdu lillah, wa ǧa min ɣa tegged. Tammurt-nneɣ taṣebḥant s rebḥar-nnes. Tammurt-nneɣ taṣebḥant s yiwdan-nnes. Tammurt-nneɣ taṣebḥant s marra min days. Walakin days ca n leḥwayej, qa nniɣ-awem, tizi tesǧiret, imattɛen s wass, ibuhariyen zeǧɛen, xeṣṣa ssulṭa d winat ljihat lmes'ula ad ḥarkent. Qa tamdint tɛizz xaneɣ aṭas. Qa mani nessawar x Nnaḍur, qa cḥar ɣas d-idduqquzen niɣ, ma cḥar ɣas d-itasen niɣ. Aytmatneɣ i tilin ajemmaḍ i waman qa tɣamant. Qa At Ɛerras qa nniɣ-awem. At Ɛerras aytmatneɣ qa tuɣa yemmut ukubri. Ḥeṭṭam ɛafakum cwayt tijarrarin-nwem. Bnadem aytmatneɣ mani d ɣa yeffeɣ ad isafar, ca ḥedd iɛder-as, niɣ ca ḥedd ixzar-as ca ibulunen ad ikunṭrula mliḥ. Minzi qa tilin rebɛaḍ n wudan la ilaha illa Llah. Tilin mezrubin, tilin tqeǧǧiqen, walakin ca ttawyen-tt-id deg ixef-nsen. Teẓrim annahu ijj n ssiyyed, nniɣ-awem annahu mserqiɣ akis, ini-yi a Sufyan siweḍ tabrat qa tuɣa mmuteɣ. Nniɣ-as a Rasul Llah, min d ac-iweqɛen? Ini-yi aqac min iweqɛen, aqac min iweqɛen. Ddaɣ deg uɣarrabu n Belwenṣar, di nhar ɛarfa, tuɣa ggwaɣ nɛam a sidi ɣar Titwan. Minzi din netta ɣas appartement. Ikka aytmatneɣ qa ijjen iɛedder tijarrarin. Inna-as xzar ya weddi ijj n tijarra, qa ineqqes-as cwayt ammu, cwayt ammu. U nican, subḥan Llah lɛaḍim, ini haddaɣ danitati, irqef-it upincu. Ma s cḥar zeg wami wa s-tpinca tjarrat-nni. Lmuhim, maci muckil. Ɣa uneggaru aytmatneɣ mi s-ixzar yeɛni ibulunen n tjarrarin, yerkeb-as ṣafi d wenni netta ijbed abrid, akuzyin n ubrid, subḥan Llah lɛaḍim, iḥiss waha. Mɛa ddeɛwa n lwalidin, qa nessawar ɛad. Aytmatneɣ mara days ddeɛwa n lwalidin, tecna, tennid kulci. Iḥiss ak tjarrat-nni billi cwayt waha. Ssenni, umi iruḥ iga ijj contrôle, Llah yeḥfeḍ u yestar aytmatneɣ, yufa-t temneɛ x ijj ubulun. Yufa tijarrarin-nni days yeɛni rebɛa ibulunen, min imenɛen aytmatneɣ d ijj ubulun. Yeɛni lqadar n Sidi Ṛebbi lɛalamin i t-iḥefḍen waha, ma netta At Ɛerras-nni rxu iri neẓra ijj n lfajiɛa. At Ɛerras cḥar d-ijbed n ubrid, At Ɛerras cḥar d-yuyar, walakin ɣa uneggaru taqawm. Ijj ufayu tili d ameẓyan, niɣ ijj n ɣalaṭ, neccin ntwara-t d ameɛtatuc, walakin itɣima min dawem ɣa iniɣ, itɣima ɣa, yeɛni lqadar-nnes niɣ winah-nnes imɣar, u imɣar s waṭas. Lmuhim, ntmenna waha zeg aytmatneɣ ad tawyen cwayt ḥadar, minzi manaya ntwara, niɣ manaya nẓar, iqseḥ, manaya nxezzar, yuɛar, wa nazzu in ca Llah bu d yewqeɛ ca n lḥajat teqseḥ, wa nexs bu nẓar ca n leḥwayej ammu tiri uɛant. Lmuhim, aytmatneɣ tila lajwa danitati di Nnaḍur, ad ḥawleɣ in ca Llah ṣafi ad ktafiɣ s hada lqadr, ssanitati zi corniche, minzi qa corniche iɛemma, ntejtanab cwayt n beɛḍ n yessetma-tneɣ, ataf wa tent-id-nkessi ca, u in ca Llah ataf ijj n jawla negg-it tecna, u tecna s waṭas. Lmuhim, aytmatneɣ, qa ggiɣ-awem ijj n jawla, teẓrim rḥal mamec igga di corniche. Ggiɣ ijj n jawla tameẓyant, wa xseɣ bu d-kettaɣ minzi iɛemma dinni. Iwa ntejtanab in ca Llah taɛala aytmatneɣ wa d-nkessi bu rebɛaḍ n yessetma-tneɣ dinni, minzi ɣa tsaɛet-a i d-ḥekkwan marra ccabab, tɛeydem mliḥ yak? Bixir, ɛafakum. Nuẓu in ca Llah taɛala aytmatneɣ wa d-nkessi bu, yeɛni yessetma-tneɣ-nni deg-nni. Lmuhim, ca n yict mara nkessi-t-id lmusamaḥa, minzi lajwa n lɛid qa nkessi-tent-id istitna'iya. Ihda i ayy waḥed tiri iweḥḥec tammurt-a. Ad mṣewwer xu ccariɛ aqawm ssa, ay xra ccɣer aytmatneɣ. Ɣawani qa dinni lmurkeb, ssa ixwa ccɣer, ɛla laqal beɛd bnadem ixeṣṣ ad ikk ijj n ṣilat rraḥim, wallah. Qa ini iqqim cwayt, taẓiwdin n lɛid wa teqqim ca, walakin bnadem ixeṣṣ-aneɣ ḍaruri ad nekk tawa cwayt akka yawi ijj n ṣilat rraḥim, minzi wala qa issagwad ccɣer ammu, ixeṣṣ-aneɣ bnadem ad isnermed iharwan-nnes beɛda, ɛla laqal cwayt n familya d leḥbab, waxxa ntwara annahu iwdan ccan zi familya-nni d winat, walakin wa ǧi min ɣa tegged. Qa wa ǧi bu marra aytmatneɣ telqam taẓiwdi di ayy ḥaja. Trari, cwayt lmarara qa ḍaruri ad tafem. Lmuhim, aytmatneɣ, in ca Llah ataf ijj n jawla ṣṣbeḥ. Ḥawleɣ ad awem-ggeɣ ijj n jawla tameẓyant waha. Ad texzam ijj n rḥal, u nessakwad zayt ijj n tebratin. Qqar-as tamdint, mamec tensar tegga ammu a ṣaḥbi. Qa iteqqes-aneɣ ɣir rḥal, wallah. Kur zabuq tekkit imattan, kur zabuq tekkit in itettan, iḥenjan imeẓyanen xu. Nɛemmas min nɛemmas wa nẓri annahu rebz itetta, amni ntwara waha, tani d-xas iwdan d ibuhariyen, Llah yeḥsen ɛawen, ad yu Ṛebbi ccifa. Kima nedneb ɣer neccin, ma nedneb aytmatneɣ i d-itasen zi Uṛupa, ḥuma ad sɛdun ijj n ɛuṭla taṣebḥant, azzun ad ẓan tamdint ammu. Xas nḥaten, axzan mani hen ɣa yawyen a ṣaḥbi. Mayemmi neccin tamdint-a waha i ntwara rebda, days dgan iwdan aytmatneɣ. Wa ssineɣ ma yeslan ɣ-ntssekkan, ma d lɛiqab i neccin, Allahu aɛlam. Walakin bini u binkum, iteqqes lḥal. Bnadem ur-nnes iɛemmar, wallah. Ijj n taḥiyya tameqqrant aytmatneɣ. Ɛafakum, mara teɛjeb-nwem lajwa ammu, krumat n-tkessiɣ, jjt-aneɣ ijj like, di ijj commentaire icna. Mamec cnan wurawen-nwem. Ssalamu ɛlikum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh. wur-inu.